J'ai su que quelque chose clochait quand il a quitté l'appartement en pleine nuit, prétendant avoir oublié ses clés au boulot. Sauf que ses clés étaient sur la table, et son parfum, trop fort, flottait encore dans le couloir. J'ai attendu qu'il revienne, mais à 3 heures du matin, j'ai craqué. J'ai pris mes affaires et j'ai décidé de sortir, sans vraiment savoir où aller, juste pour respirer. Et c'est là, sur le parking désert derrière le bar où il disait ne jamais mettre les pieds, que je l'ai vu. Il était assis dans la voiture de son ex. Je l'ai tout de suite reconnu, cette petite Clio grise qu'il avait tant critiquée. Les phares étaient éteints, mais la lumière de l'enseigne du bar éclairait juste assez pour que je voie son visage dévasté, les mains tremblantes sur le volant. Elle était à côté de lui, la main posée sur sa cuisse. Il pleurait. Pas des larmes discrètes, non, de vrais sanglots, la tête enfouie dans ses bras. Il m'avait juré, encore et encore, qu'il n'avait plus aucun contact avec elle. Qu'il la détestait même. Je suis restée cachée, figée, le cœur battant si fort que j'avais l'impression qu'il allait exploser dans ma poitrine. Je l'ai regardée essuyer ses larmes, puis la voir, elle, s'approcher, poser sa tête sur son épaule. Je n'ai pas bougé. Pas un cri, pas une confrontation. J'ai juste senti tout s'effondrer, pas seulement la confiance, mais l'image entière de ce qu'on était. Je me suis demandé ce qu'il pouvait bien lui dire, ce qu'il pouvait lui donner que je ne lui donnais pas. J'ai fait demi-tour sans qu'il me voie, le ventre noué par la honte et la colère. Mais en rentrant, je me suis surprise à souhaiter qu'il ait trouvé chez elle ce que je me refusais à lui donner, la permission de s'effondrer, de montrer ses failles. J'ai compris que sa trahison n'était pas seulement une question de mensonge, mais de ce qu'il croyait devoir cacher pour rester l'homme que j'aimais. Et c'est moi, finalement, qui ai claqué la porte le lendemain, incapable d'aimer quelqu'un qui ne se sentait pas libre d'être vulnérable avec moi.